Sangrung salo Indigence Club ni luajimung bai Chini kwrwi chukjaya lukuroK no kutung bakha pandao thangmanjagi kha haste Tripura ni industrial tei commercial bedek ni montri borongdang Bishuketu Debrma tei thangai manjagi kha TTADC ring bedek ni EM Ravindra Debrma usubasu panda songsajak kha Darogamura Simna West Tripura wo October bisingti sawiman mani Indigence Club songsajak mani salungkha 1985 tei borokni registration nungkha 9503 Risum Bagwaimani Yagolo Indigence Club ni advisor by President Koktum Thumairong no Saka Kini to 9 tarik na January ni 9 tarik temni Thursday kini Chini Indigence Club ni Bukhakte kini Indigence Club kasa o area nung Chini o amchani no kisa chukjaya nupung chukjaya korok no kisa di kutung bangnani hine sangora kutung laimani tini de sengbaka 50 family Chini o amchani 50 family no sangno Chini Indigence Club ni bukhakte tini blanket bagayika Indigence Club ni bukhakte sung rimharka Chini Tripura haste ni taile Chini o Tripura haste ni joto lukuroK ni khasusa minister Sir Bishoketu Debrma tei TTADC famni EM Sir Ravindra Debrma borok bosung bai kasar dabe Chini o pandao phai manjak thang deke bongo Chini club ni bukhakte belai belai khe Hambai ngaya paro sungna Chini o blanket bakrani sungna logirman babe phai manjak pinani babe oreno sung obo hai social work Chini kisa chukjaya kwrwija family rokno chuba laimang ni samung chuba laimani samung abo ageng chimil sung khlailai phaio ta aboni no tini bo sung obo hai samung khaika bwsakang bo sung obo hai samung rokno chuba mungni samung rokno sung teibo khlailai thanai aboni bising tongo sung blood donation eba thwi rimung panda sung abo bwsakango khainani Chini uansuklaijak tei kaisa hingkhe Chini o para amchai rogo to Chini documents rok kagos rok khlaijaya kagos kwrwi rok kwbangma samung bono omo jwngjal nukjagui tongo hingkhe sung aboni bagui uansukha omo hai save rinani bagui sung documents khlainani kaisa administrative camp khaiyakoi Chini gram bisingni para bisingni borok rokno documents khlainani save rinani hinui sung uansuklaijak Chini club hingkhe Indigence Club Chini address hingkhe Darogamura 1985 ni simina sung o club songsamani apong chimi sung obo hai samurokno sung khlailai thai club ni no advisory committee ni member Sanjeev Debrma hingkhe abo ang poinai Chini club ni president tongo ani gana bo kokthesa khainani satung Hambai Chini media takuk sungno ching tini Chini Indigence Club o club ni udbuddhya ching tini je kisisa ri kutung baklaimung narikjakha chini mo thai hingkhe Simna Darogamura romjago Chini club ni bumung khe Indigence Club obo haikhe no chwng agi bo bisi brum brum no kicha micha je Chini amchai o je chukjaya rokno chwng kicha micha chubai phaio oboni loge loge chwng taklai kisisa kotor uansukmung uansuklaiui chwng jara elakani chukjaya jarokno chwng kisisa ri kutung baklaina hingui chini club decision nalaikha aboni bagui Chini all club ni member rokno paipilai hambai chwng o jagao total tini 50 family ni 50 nukungni borok rokno chwng kangsa kangsa khai chwng ori kutung yapharjakha hingkhe chini obo amchai ni joto sudo Darogamura simya bebak purbo simna area ni borok rokno no chwng kaisa kaisa khe joto kami thigui no chwng ri kutung bagmanmani bagui chwng bo Chini Indigence Club ni members rokno paipilai hambai ma yapharkha tei chwng no kicha micha Chini elakani borok rok bo kisisa chubakha o chubamani bisingtwi no chwng tini Chini uansuk rokno chwng purun khaima khe kha chongo ta chwng nongthok hambai.